Nakahawa ko yan, bro. Okay, bro. Teka, huwag yung umabante yan. Layo ko ba? Nagtat ako. Sige. Wala. Naka-dodge ellipse na ako. Ito. Pakina, may RB na sila. Labas muna. May ilaw na si Morena. Shield up agad, tara. Tara, takbo. Yan na nakatuhan. Overrun Tara na. Overrun. Paubad. 2, 1. Dropping ah. Spike na. Dropping na. Yun lang. Focus Pilit lang, dropping na yan, oh. pilit ah. Dropping na. Hawak na lang sa iba, pahawak sa iba. Sige, Ito na, Akash. dropping na lang yan. Dropping na. Ay, putang. Botak. Bitaw muna. Hydraulic. Ah. Game. Yung 3, 2, Tarabak, ano to, 1, spike. Hydraulic. Umupo. Patay na natin yan. Double. Mag-counter. O, alis muna. Nalat ako. Sige. Paano kay bro? Dodger ako. Yung Ito muna. hydraulic. Hydraulic. Pilit. Dropping. Drop. Sige. Dito tayo, shield up. Takbo lang. Ay, sige, go. Ito. Shield up. Ay, shield up. Next, ay, gago. Stone. Stone, sige. Judgment. Sipaw, umupo. Ubad na, ito, nasa likod oh. Go. Bobo. Morena. Morena. Oh. Tanga yan, pag naka-dodge ellipse ako, hindi nyo na mapasok. Sige lang. Meron pa sa likod. Ubaran nyo lang. Remote. Bobo.